See saatuslik päev, kui paljud eestlased sinna Siberi avarustesse läksid 25. märts 1949 aasta, oli isa ja tema vend siis Tartu esimese keskkooli ehk Treffneri kooli gümnasistid. Kuna see päev oli õpilastel kooli vaheaeg, siis olid nemad ka läinud oma kodutallu, Kambja valla, mis oli Kambja vallas, ja sattusid siis sellel 25. märtsi hommikul, nagu nad olid nimekirja sinna pandud, nende küüditatute hulka. No isa perele sai väga saatuslikuks see, et vanaema Leida valdas vene keelt. Ja siis nende kaubitsejatega või brigadiridega, kuidas me neid nimetame, sai ta suhelda. Ja nende pere leidis siis endale töökoha piimapunktis ehk farmi juures oli mingisugune, kõik oli savist oli seal, Venemaa ehitised olid kõik savist, kus nad elasid, oli siis niisugune kontori moodi hoone, mis koosnes siis nagu ühest suurest ruumist ja kõrval oli siis see piimapunkt, kust käsitsi siis selle piimaga, piima kooriti ja sellega tegeldi. Ja tänu sellele, et ta valdas vene keelt, saigi ta sinna piimapunkti tööle. Aga mida see tähendas? See tähendas seda, et lastel oli ikkagi kõht täis kogu aeg. Need, kes sinna steppidesse ja kaugustesse läksid, nemad tundsid lausa nälga. Nendel ei läinud nii hästi. Sest nende pakkidega, mis nüüd siit Eestist hakkasid tulema, tänu neile jäid nad ellu. Muidu oli nende elujärg ehk emapoolse pere elujärg väga raske ja väga vilets. Teisel aastal, siis nad läksid kõik õhtu kooli. Need noored, kes siit Eestist viidi, läksid edasi õppima. Õppetöö oli kõik vene keeles. See haridus, mis siin Eestis pooleli ja hakati seal Venemaal edasi õppima. Päeval käidi tööl, õhtul õhtukoolis. Aga isa enam õppima ei läinud. Isa jäigi ilma keskkooli tunnistuseta, nii nagu ta siit Tartu esimesest koolist ära läks. Ehk siis see abituurium jäigi ta lõpetamata, sest ta oli pere ainukene toitja ja töökoormus oli ka niisugune, et see haridus ei omanud enam tema jaoks mingit tähtsust. Aga ema läks õppima. Ema suutis ikkagi selle vene keskkooli ära lõpetada ja siis piltide pealt ma näen, kui ta kirjutab, et 52. aastal ehk 3 aastat hiljem ta siis omandab keskhariduse ja siis nad muidugi ka abielluvad isaga juba. Peale keskkooli lõpetamist 52. aastal nad abielluvad. Minu jaoks oli see õnnelik lapsepõlv. Mina mängisin, minul oli kõik hästi, mina elu pahupoolt ei näinud. See elu pahupool jõudis minu teadvusse alles siis, kui sellest repressioonist hakati ikkagi julgelt ja kõvasti pereringis rääkima. Sellel ajal oli ainult töö ja seltsielu olid küll koosviibimised, nende piltided, mis meie albumites on nagu säilinud, on küll niisugused väiksed koosviibimised olnud eestlaste ringis, aga ma ei nimetaks seda seltsielu, see on lihtsalt mingite tähtpäevade tähistamine. Ja minule tuli kooliminek peale. Ja niimoodi siis ema tungival nõudmisel pidime siis asjad kokku pakkima, isa pidi sellest töökohast loobuma seal ja siia Eestisse tulema ja uuesti elu alustama. Isa oleks nõus olnud seal edasi olema. Isal oli töökoht, isal oli hea töökoht, isal olid sõbrad, positsioon, kõik oli tal olemas. Ta oli juba harjunud selle keskkonnaga. Ja ka mina olin ka selle eluga harjunud. Mina hakkasin juba eesti keelt ära unustama. Ja kui siis ükskord Eestisse tuldi, siis ei saanudki ma kohe kooli minna, kuigi mul kooli iga surus peale, vaid ma olin juba nii palju venestunud, et mind jäeti 9 aastaks koju eesti keelt õppima. Sest tuldi ära ju kohvriga ja pidi ju kõik uuesti endale muretsema ja soetama ja eks see oli ka neil ikka raske, sest ega seal Siberist või seal Tšerlakis ju midagi maha müüa ei olnud, see kõik sinna. Teate, ma süüdistasin neid vanaisasid ja vanaemasid, et miks nad metsa ei läinud, et miks nad ju teadsid, et selline ülekohus tuleb, et miks nad ometigi ennast metsa ei peitnud. Aga see hirmu tunne, mis nendel peredel oli olnud ehk suur talupidajatel,
see oli juba kestnud nii kaua, et nad olid sellest väsinud. Ja siis nad ei teadnudki enam, mida teha, vaid tulid koju ja otsid tuleb, mis tuleb. Aga no see on selline lapselik süüdistus. Tegelikult ma ikka süüdistan neid, kes need töötegijad siit ära viisid.